Arkanor Butidongor mazé 600 háñsa-háñsi Ruáingaré AA Mog bagiye mariyóre háñddir hóla ókkol banai félaiyé dé, mora lac ókkolor thal mari zil dé hínor kessú bidiyo futéc ókkol loiyóre Arkan Ruáingga National Council, ARNC e riport goijjé dé deháiye. Fúañti fúañtiyoré Ro Neso Lengbaye Al Jazirare bicí cúndor goríyoré intarviu uggúa diyé dé héçe kúlasa goríyoré buzáiye, Butidongor mazé 600 lótiyoré maincóre mariyóre háñddir hóla banai félaiyé dé, inor kessú bidiyo futéc ókkol adde fotó pruf ókkol diyé Al Jazirare héçe deháiye. Iín dekíyoré AA Mog bagi bicí dhoraiyé dé deházar, ítara báfedde Naingan Taggaye añáráre dóribou, precar dibou, añára edún manúic mari félaiyí dé hénnan. Ehón Ruáingga ókkolé duniyairé buzár, Ruáingga ókkolé duniyairé dahádde, bidiyo ókkol, ítarattún fotó ókkol faiyé dé deházar en hoiyóre, ítara uggúa midiya konfarens goríyoré, endilla hoiyóre ekkán hotá nelaiyé dé, añára iín ziín mora háñddi ókkol deházar, maincór lac ókkol deházar, maincór háñddir thal ókkol deházar, iín Ruáingga maijjé dé noó, iín Ruáingga noó, Mog bagi loiyóre, añára Arkan Armi loiyóre hoóde, zeéñtte thaipui ókkol soillé, maramari ókkol soillé Butidongor mazé, héeñtte añára kessú militherire maijjí dé, militheri ókkolor lac ókkol, hítarar mora háñddir thal ókkol, ya híin deházar dé lot faiyé dé bóliyóre, íte zibá AA torfóttu zibá hotá hoibar ejazot asé dé, kaintokas zibá asé, híte ennán midiyaré zanaiyé midiya konfarensor mazé. Toi baade yiánoré ammatta riport goijjé dé hone BBC Burmese, Narinjara, ziín Mogoré saport goré dé ziín asé midiya, iíne ammatta ei kaintokar íte midiya konfarensor mazé hoiyé dé hotá iínoré ba oinno oinno midiya ókkolé ki gorér, pablic gorér. Eçé Ruáingaré mariyóre morar háñddi ókkol, maincór lac ókkol, thal ókkol thalaiyé dé iínor fotó bidiyo ziín neillé iín ehón fura duniyair mazé agagura óiye. Iín beggúne dekér, beggúne hoi fare, iín Moge maijjé dé Butidongor mazé. Butidongor mazé guñça góththiya góththiya mari félaiyé. Iínor maincór zarár baf bái baár decór mazé asé, hítara hoór. Ar decór bútottun zará dái neeli faijjé, Bangladecór ekule giyé, Aikka Forikka giyé, Yengunot giyé, oinno decót neeli aijjé ki faijjé foran basaiyóre, hítara nizor sóge deikké dé, eye witness asé, hondilla goríyoré Moge maijjé dé, hondilla goríyoré Butidongoré maincóre mari mariyóre mora háñddir lac ókkol thala thalai zil dé híin. Toi ítara hoódde ki añára iín maijjí dé maramari óil dé, hoó ki loiyóre, Bormar militheri loi óil dé, iín ettiyaror lac, ítarar mora háñddi ókkol iín, Bormar militherire maijjí dé, hítarar háñddi ókkol iín Ruáingar noó, Ruáingar farar mazé age manúic zedún accíl, yá edún asé, hén hoiyóre hítara midiya konfarens zibá goijjé, híbar mazé hotá iín héçe hoiyé. Toi ehón báfer duniyaiye dóribou en hoiyóre. Zehón iín neeli aiccé, aññí yar age boóut bidiyo mazé hoiyí, zeéñtte decór bútore endilla maramari soler, Moge zalar, Bormaye zalar, Ruáingga koumoré, ze zentú fare héntu just pruf rakíba, hone zaladde, haré hone zaladde, hone maredde. Héndilla maincór mora lac ókkol baade, maincór dóri loizar goi dé híin, sur gorí óile zeéne faro héne ziín yut báiyain ókkol asé, hítara zeén kessú rekod gorí fare, duniyairé dahái fare fán sobut. Tuñí rekod goijjó, tuáñr to mobail no tók goi, memori kad tán tákile óiye. Yián tuñí honó boitta baár mikká fathái di faijjó, honó boitta Arkanor baáre nalai di faijjó, hoddúle yián fura duniyai dekí faribó, hone goródde, hone haré zaladde, hone haré maredde hoddé no. Ehón Moge báfedde ICC mazé iín kes iín uçíbo bóliyóre. Bicí dhoóñr dhoóñr morar háñddir lac ókkol, maincór héndilla bidiyo fotos ókkol neeli aiccé, ziín aññí onoráre ehón eçé eskrinor mazé dahái no farir, sócal midiyar maná de tolla. Te beggúne dua goríba, ehón Mogor uore precar foribó bóli duniyair torfóttun ítara bicí dhorot asé, bicí báfedde daházar, ar misá háñsa hóbor ókkol midiyar áta pablic gora bad de daházar.